Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещанэ Минатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Хэкум папщӏэ зи псэр зытахэр. Али-Бэрдыкъуэ деж къыщызэӏуахащ зауэ операцэ хэхам хэкӏуэда Кӏэщт Аслъэн и фэеплъ пхъэбгъу. Мылъкум ефӏэкӏ хъугъуэфӏыгъуэхэр. Шыщхьэуӏум и япэ тхьэмахуэм ягъэлъапӏэр тхылъ еджэныр фӏыуэ зылъагъухэм я махуэр. Си Адыгейуэ си хэку, си уэрэд закъуэри уэрщ. Къалащхьэм и амфитеатрым деж щызэхэтащ Ищхъэрэ Кавказ эстрадэм и вагъуэ Быщт Азэмэт и концерт. Али-Бэрдыкъуэ къуажэм мы махуэхэм къыщызэӏуахащ Украинэм щыӏэ зауэ операцэ хэхам хэкӏуэда Кӏэщт Аслъэн и фэеплъ пхъэбгъу. Ди лъэпкъэгъу, ди хэкуэгъу щӏалэм и фэеплъыр ягъэлъэпӏэну къызэхуэсахэм гукъэкӏыж, фӏыщӏэгуапэ, гушхуэныгъэ псалъэ куэдхэмкӏэ ягу къагъэкӏыжащ ныбжьыщӏэ хахуэр. Гупсысэн хэмыту, нэмыщӏ хэмыту, занщӏэу зыкъиӏэтщ аби. Доброволец жыхуаӏэм хуэдэу зауэм кӏуа. Абы хуабжьу лӏыгъэ хэлъам си акъылыр къигъэуша. Мыр сэ япэ дашыным сащыщт сэ. Ныбжькӏэ сытехуэкъым. Икӏи сэри сыкӏуэнут. Хэти кӏуэн хуей нобэ урыскӏэ жыпӏэмэ, Родина мать, ар пхъумэжын хуей. Ар ихъума. Артиллеристу щыӏа и гуащӏэгъуэ дыдэм дей, Гуляй-Поле жыхуаӏэм дей. Абдежым пушкэм бгъэдэту, зауэм пэщӏэту къахэуэщ аби артиллерием и гъусахэри зэшэзэпӏэу иукӏауэ щыта. Пэкӏур еублэри къызэхуос Кӏэщт Аслъэн и фэеплъыр хъумэным хущӏэкъухэр. Абы яхэтщ Хьэбэз районым и военком Шыбзыхъуэ Заурбэч, Хьэбэз администрацэм и ӏэтащхьэм и къуэдзэ Хутэ Заур, Али-Бэрдыкъуэ жылагъуэм и ӏэтащхьэ Иуан Руслан, къуажэм и ӏимам Маху Музэчыр, хэкӏуэдам и ӏыхьлыхэр. Япэщӏыкӏэ псалъэ ират военнэ къулыкъум и лӏыкӏуэм. Аслана я помню еще с 2012 года, во время первоначальной постановки его на воинский учет. Кӏэщт Аслъэн 2070 гъэм военнэ нэӏэм щӏэувауэ зэрыщытар. Абы Къэрэшей-Шэрджэс технологие колледжыр къызэриухыу, армэм къулыкъу ираджэри, къэрал кӏуэцӏ дзэхэм хэхуэри, икърар иӏэу къызэфӏех. Апхуэдэу, 2092 гъэм, август мазэм, езыр-езыру хохьэ Украинэм щыӏэ операцэ хэхам. Абдеж Аслъэн сентябрым фэбжь щегъуэтри, хуит къащӏыж. Арщхьэкӏэ фӏы зэрыхъужу, декабрым езым и гум имыдэу лъэӏу тхылъ етри, егъэзэж зауэ Украинэм. Шыбзыхъуэм адэкӏэ къыжеӏэ Аслъэн Каспий флотилием хэту къулыкъу зэрищӏар. Апхуэдэу Хэкум хуиӏэ пщэрылъхэр ирихьэкӏрэ пэт, Урысей Федерацэм и Запорожскэ хэгъуэгум деж, апрелым и 93-м, хокӏуадэ. Кӏэщтым лӏыгъэу къыкъуэкӏам папщӏэ Ипщэ зауэ округым и командованием игъэнэӏуащ ар Хахуагъэм и орденыр къыхуагъэфэщэжыну. Военнэ комиссарым къызэхуэсахэм къахуеӏуатэ ди къэралым и президент Путин Владимир нагъыщэм щыхьэт техъуэ тхылъым ӏэпэ щӏидзмэ, Кӏэщтхэ я унагъуэм зэрыӏэщӏагъэхьэжынур. Дэ тщыгъупщэ хъунукъым, жи Шыбзыхъуэм, ди хуитыныгъэм папщӏэ зи щхьэ зыгъэтӏылъахэр икӏи абыхэм я фэеплъыр щӏэблэм зэредгъэщӏапхъэр. Ди хьэблэ щӏалэт. Къэралым и ӏуэхур апхуэдэу щыхъум щыгъуэ къыкӏэлъыджа хъури зауэм дэкӏа, и щхьэ игъэтӏылъа, зы махуэ къикӏуэтакъым, и напэ трихыжакъым, лъэпкъми къуажэми зыми и напэ тримыхыу хуэщӏэ ищӏа, дыхуэарэзыщ. Алыхьым жэнэт кърит. Лӏыхъужьыгъэ иӏэу зауэ операцэ хэхам хэта Кӏэщт Аслъэн и цӏэр мыкӏуэдыжын, ар щӏэблэм яцӏыхун, и быныр иригушхуэн папщӏэ Али-Бэрдыкъуэ и зы уэрамым фӏащащ. Ар къызэдащтащ къуажэ администрацэми, къуажэдэсхэми, ӏыхьлыхэми. А уэрамым кӏэралъхьа фэеплъ пхъэбгъум и къызэӏухыныгъэм дэтхэнэри Кӏэщтым щыхуэщыгъуащ икӏи ягу къагъэкӏыжащ ар къуажэдэс щӏалэ хъарзынэу зэрыщытар. Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсищӏыр игъэлъэпӏащ Урысейм щӏыхь зиӏэ и гъэсакӏуэ, хэгъуэгум деж хуиту бэнэкӏэм зегъэужьыным зи гуащӏэ куэд хэзылъхьа Мэлэчэр Юрэ. Мэлэчэр Екъуб и адыгэ унагъуэм къихъухьа Юрэ и цӏыкӏущхьэм къыщыщӏэдзауэ зауэм и хьэзабри хэкур бгынэнри пэщӏэкӏащ, ауэ абы зыкӏи нэхъ мащӏэ ищӏакъым и щӏыналъэмрэ абы щыпсэу цӏыхухэмрэ яхуиӏэ пыщӏэныгъэмрэ гухуабэныгъэмрэ. Ерыщу и гъуэгур пхыришащ. Хуиту бэнэным ар кууэ хилъэсат къулыкъу ищӏэ щӏыкӏэу икӏи спорт щӏэнхабзэмкӏэ Бытырбыху дэт ищхьэ еджапӏэр нэхъ лъэщ дыдэр къиухри, къызэрыкӏуэжу хэгъуэгум и деж а бэнэкӏэ дыдэмкӏэ Олимп резервым и спорт сабий еджапӏэ къызэргъэпэщынуи и пщэ къралъхьауэ щытат. Ар и пщэ умыкӏуэжыну къехъулӏэри, лъэпкъ зэхэгъэж имыщӏу ныбжьыщӏэ щэ бжыгъэ хуиту бэнэнымкӏэ текӏуэныгъэм и щыгум хуишащ. Спортымкӏэ СССР-м и мастер къудейуэ плӏыщӏрэ тӏурэ игъэсащ, тӏур дунейпсо нагъыщэ зиӏэ спортым и мастер хъуахэщ. Илъэс щэ ныкъуэм щӏигъуауэ Мэлэчэр Юрэ хуиту бэнэнымкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и гуп къыхэхам и гъэсакӏуэ нэхъыщхьэщ. Мы махуэхэм юбилейнэ спорткомплексым и деж гъэсакӏуэ ущиякӏуэ емышыжым и щӏыхькӏэ хуиту бэнэнымкӏэ зэхьэзэхуэ убгъуахэр щызэхэтащ. Абдеж гуфӏэгъуэм хэту и гуащӏэм къыпэкӏуа нагъыщэ лъапӏэхэри къыщратащ. Федерацэм и Советым къыбгъэдэкӏ щӏыхь тхылъымрэ Къэрэшей-Шэрджэсым и пащхьэм щиӏэ ехъулӏэныгъэхэм папщӏэ орденымрэ ӏэрылъхьэ хуащӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсыр проект нэхъыфӏхэм я урысейпсо зэпеуэныгъэм текӏуэныгъэр къызыщылъэщахэм ящыщ зы хъуащ. Зэхьэзэхуэм пашэ щыхъуахэр къыщапщытэжащ Владивосток и деж. Къалэ цӏыкӏухэмрэ тхыдэ жылагъуэхэмрэ номинацэм и лауреату ягъэнэӏуащ Черкесск и хытӏыгу щхъуантӏэ зыгъэпсэхупӏэр. Хэгъуэгум и къалащхьэм дэт хытӏыгу щхъуантӏэр илъэс куэд хъуауэ сабии балигъи я зыгъэпсэхупӏэ купсэу къокӏуэкӏ. Зы зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ар къэралым и зыгъэпсэхупӏэ нэхъыфӏхэм хабжауи щытащ. Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу мы зы проект закъуэращ форумым щагъэлъэгъуар икӏи абы елэжьащ ӏэщӏагъэлӏ гуп. Ар убзыхуным фӏагъ нэс яӏэ хъуным жыджэру хэтащ хэгъуэгум щыпсэу цӏыхухэри. Абдеж нэхъыбэу щалъагъуну хуейхэри, иӏэпхъэу ябжхэри къыхалъытэри ӏэ яӏэтащ. Ари хуабжьу сэбэп хъуащ ухуэныгъэмкӏэ министерствэм и проектым текӏуэныгъэр къихьынымкӏэ. Хытӏыгу щхъуантӏэм и зыужьыныгъэм федеральнэ бюджетым къыхуиутӏыпщынущ миллионищэм щӏигъу, адрей процент плӏыщӏыр хэгъуэгу бюджетым къритыну пщэрылъ зыхуищӏыжащ. Хытӏыгу цӏыкӏумрэ нэхъ пӏащэмрэ зэпызыщӏэ псыкӏуапӏэхэм я ӏуэхухэр ягъэдэхэнущ, кӏапсэрыкӏуэ купсэ, сабий джэгупӏэхэр уэру щаухуэнущ. Къызэрагъунэху лъэмыжхэри щызэбгрышауэ щытынущ. Мыхьэнэ хэха иратынущ Роза Люксембург и цӏэр зезыхьэ уэрамым и лъэныкъуэмкӏэ хытӏыгу щхъуантӏэм укъызэрех гъуэгу ӏыхьэм. Нэхъыщхьэ дыдэу проектым хэлъыр аращи, хытӏыгу щхъуантӏэр къэкӏыгъэ, удз гъэгъа, жыгхэкӏ зэхуэмыдэхэмкӏэ щӏэгъэнауэ щытынущ. Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъхэмкӏэ министерствэм и лэжьыгъэр хуэунэтӏащ ди республикэм ис цӏыхубэхэм яку дэлъ зэхущытыкӏэхэр нэхъри егъэфӏэкӏуэным, лъэпкъхэм я щӏэнхабзэр джыным, тхыдэр хъумэным, кӏэщӏу жыпӏэмэ, лъэпкъ зыужьыныгъэм хуэгъэзауэ къаӏэтыр ядэӏыгъын ӏуэху щхьэпэращ. Лъэпкъхэм я хьисэпым телажьэ министерствэм и ӏэщӏагъэлӏ нэхъыщхьэ Къуршэ Фаинэ дедгъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэри теухуащ а ӏуэхугъуэм. Мы гъэм ди программэр нэгъуэщӏщ, ауэ сэбэп къэзыхьын мероприятие куэд яхэт, форумхэр тщӏыну, семинархэр едгъэкӏуэкӏыну. Икӏи зы книгэ къыдэдгъэкӏыну дыхуей, ауэ а книгэм ди республикэм и и достопримечательностьхэр иту, дахэхэр-тӏэ, ди лъэпкъхэм ящыщ дахэхэр псом нэхърэ нэхъ дахэр къэдгъэлъагъуэу, нэхъыфӏхэр, лъэпкъхэм я гур къэзыгъэдахэр, зыгъэгуфӏэхэр, зыгъэгушхуэр. Фӏыуэ долъагъу ди дэ тщӏэхэр, ауэ мис мыпхуэдэу сложность гуэрэхэр щытлъагъукӏэ нэхъ къыдгуроӏуэ. Абы и мыхьэнэр. Ди лэжьыгъэм и мыхьэнэр жыхуэпӏэр. Нтӏэ, шэч хэлъкъым, шэч хэлъкъым. Абы зэреджэр идеологие фронтым уӏутура. Цӏыхум и дуней еплъыкӏэри бохъуэж, цӏыхур къыхубоджэ дахэм, пэжкъэ? Икӏи ди лъэпкъхэр моуэ сабийхэм хуэдэу щытщ. Мыбы зыгуэрэ хуэпщӏу, мыбы зыгуэрэ хуумыпщӏу пхуадэнукъым. Апхуэдэхэр дэ едгъэкӏукъым. Мыбы хуэтщӏамэ, мыбыми худощӏ. Псоми, псоми худощӏ. Икӏи ди субъектообразующиехэр, лъэпкъхэр, икӏи адрей дэсхэри, зарубежьи къокӏ. Псом щхьэкӏи ди программэр моуэ ориентировану щытщи, зы дэдгъэхукъым. Пщэдей зэрыдунейуэ ягъэлъэпӏэнущ тхылъ еджэныр фӏыуэ зылъагъухэм я махуэр. Абы и тхыдэр къыщежьащ Америкэм и Штат Зэгуэтхэм, махуэщӏым иужькӏэ дунейпсо нагъыщэ иӏэ хъуащ. А махуэр тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм, тхылъ тедзапӏэхэм и лэжьакӏуэхэм, тхылъ зыщэхэм е ауэ сытми тхылъ еджэным дихьэх цӏыху къызэрыгуэкӏхэми ягъэлъапӏэр. Апхуэдэхэм ящыщ зым и унэ тхылъ хъумапӏэм щыӏащ ди тесых гупыр. Тхылъым и дунейр ар таурыхъым хуэдэу узыщӏэзышэщ. Еджэным дихьэх цӏыхум и дежкӏэ фӏыуэ илъагъу тхылъыр зыӏэригъэхьэныр ар къэхъугъэ къызэрымыкӏуэщ. Куэдым я дежкӏэ тхылъ еджэныр зэш тегъэущӏыкӏэуи щытщ, языныкъуэхэм я щӏэныгъэр ирихагъэхъуэн хьисэпкӏэ лъэныкъуэ куэдыр къызэщӏрагъэубыдэ. Ауэ псори зэзышалӏэр зыщ, тхылъырщ. Абы щыӏущӏа, щыдихьэха, хьэщыкъ щыхуэхъуа зэманыр цӏыхухэм ящӏэж, сыту жыпӏэмэ, ар гъащӏэм увыпӏэшхуэ щызыубыда ӏуэхугъуэшхуэщ. Си анэм учительница начальных классов Темирдашева Хуж Аюбовна итӏанэ иужькӏэ пятый, седьмой классхэм сезгъэджа Жужуев Муса Хаджисхакович адыгэбзэкӏэ абыхэм я фӏыщӏэкӏэ сыдрагъэхьэха еджэным. Иужькӏэ куэд седжа. Псалъэм папщӏэкӏэ Иван Андреевич Крылов, Александр Сергеевич Пушкин, Николай Васильевич Гоголь, Михаил Юрьевич Лермонтов, Салтыков-Щедрин Михаил Евграфович, Толстой Лев Николаевич, Чехов Антон Павлович, Горький Алексей Максимович, Шолохов Михаил Александрович, абыхэм псом я книгэхэр сиӏэщ. Пӏэф Фуӏэд и унэ тхылъ хъумапӏэм щызэхуэхьэсащ лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэм хуэгъэза тхылъхэр. Ахэр ухэзыгъэгъуазэ, ӏэщӏагъэ, политикэ, художественнэ, нэгу зыужь, тхыдэ мыхьэнэ зиӏэхэрщ. Илъэс пщӏы бжыгъэ хъуащ дапхъэхэр тхылъхэмкӏэ игъэнщӏын зэриублэрэ. Еджапӏэм еянэ классым къыщегъэжьауэ брошюрэ цӏыкӏухэр къэсщэхуу щӏэздза Ленинрэ Сталинрэ ятхахэр. Иужькӏэ, ауэрэ апщӏондэ сыщӏалэт, ауэрэ сыдихьэхри, Ленинрэ Сталинрэ ятхам пари къэзгъэнакъым. Псори сиӏэ, мис иджы мыдей болъагъу кӏэрылъыр икӏи. Ауэ сэ зэрыслъытэр ара, абыхэм уеджэн хуей псомикӏ. Художественнэ литературэм хуабжьу уеджэн хуейщ, ауэ интеллигент, образованный, культурный и сэбэп къэпхьу ухъун папщӏэкӏэ ӏэмал имыӏэу сэ солъытэ деджэн хуей Ленинрэ Сталинрэ я тхылъхэм, ну, Карл Маркс, Фридрих Энгельс, ну, нэмыщӏ куэдым. Ауэ сэ адыгэхэри лъэпкъ псори цӏыхуфӏщ, ауэ акъыл зиӏэр, сэбэп къэзыхьыр еджара. Уемыджауэ, тхылъыр фӏыуэ умылъагъуу сэбэп къэпхьынукъым, уи гъащӏэри дахэу сэбэп хэлъу пхуэгъэпсэунукъым. Тхылъ къэс щэху гуэр яхъумэ, абыхэм жэуап куэд щыбгъуэтынущ. Зы тхылъ нэхъ емыджа цӏыхум и дуней еплъыкӏэр зэуэ нэгъуэщӏ мэхъу. Абы уеузэщӏ, уи къэухьым хегъахъуэ. Акъылри гупсысэри фӏым, щӏэм хуэгъэсауэ щытын папщӏэ, тхылъыр уи ӏэпэгъуу щытын хуейщ. Ар щӏэныгъэми цӏыхугъэми я хэкӏыпӏэ нэсщ. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хъыбар зэрывэдгъэщӏауэ щытауэ Гузэрыдзэ фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ метраж псо хъу адыгэбзэкӏэ Хьэмыкъуэ Олег триха фильмыр Дыщэ тепщэч Урысейпсо кинофестивалым и кӏуэрабгъу бжыгъэкӏэ ягъэлъэгъуати, номинацэу щымкӏэ саугъэт нэхъыщхьэхэр къихьащ. Режиссер нэхъыфӏ дыдэ, лъэпкъыбзэмкӏэ теха метраж псо хъу фильм нэхъыфӏ дыдэ, бзылъхугъэ роль нэхъыфӏ дыдэ жыхуиӏэхэр. Фестивалым кърикӏуахэр къыщапщытэжащ Тэтэрстаным и къалащхьэм и деж тхьэмахуэ кӏуам. Саугъэтыр здратыжам щыӏащ фильмым и режиссерыр. Фильмым лъабжьэ хуэхъуами, абы япэ лъэбакъуэ щыхуичами теухуауэ езы режиссерым жиӏар мыращ. Адыгэ таурыхъхэр зэрыт тхылъыр си пӏэщхьагъым щӏэлъу апхуэдэу сыкъэхъуат абымикӏи, а хъыбархэр си щхьэм сыт щыгъуи илъу мис апхуэдэу сыкъэтэджа, кино тесхыну Сыхуейуэ апхуэдэу сызыщӏахэм ящыщ щхьэусыгъуэ зыщ ари. А хъыбархэр моуэ экранышхуэм щыслъэгъуарэт жысӏэу, мис апхуэдэу сыгупсысу, сыхуэпабгъэу, мис апхуэдэу сыкъекӏуэкӏати, а Адиюх и хъыбарыр дэтхэнэ адыгэми ещхьэркъабзэу си щхьэм сыт щыгъуи илъа, си псэм фӏэфӏу щытати. Иджы мыдэ мы нарт эпосым къыхэха хъыбарыр Кинематограф дызыхуеджам абы и нтӏэ жыпхъэм дауэ идгъува хъуну жысӏэри сегупсысщ абымикӏи, сценарий сэ схуэтхыну сыкъигъэгугъэтэкъым абымикӏи, сценаристу мес Заринэ Къаныкъуэ де, Къаныкъуэ Заринэ де сыкӏуэщ абымикӏи селъэӏуа, жесӏа мис мыпхуэдэ. Гупсысэ сиӏэщ абымикӏи, нобэрей махуэм Адииху и хъыбарыр къытхуегъэзэгъыжу щытмэ, уасэ диӏэкъым жысӏэщ абымикӏи, Зарини ар къыздиӏыгъащ. Аргуэру илъэситӏкӏэ япэ сценарийр ттхыщ, мис нобэ экраным къытехьа вариантыр япэ щӏыкӏэ ттха, итӏанэ аргуэру фондым нэмыцэм къыщекӏуэкӏыу а хъыбар дыдэр тхуэфтхыж жари, апхуэдэу къыщыкӏуэм щыгъуэ, Дыарэзыщ, фыхуеймэ, Китайм щекӏуэкӏыу ттхынщ жытӏэщ абымикӏи, аргуэру Заринэ етӏысылӏэри нэмыцэ вариантыр а сценарий дыдэр итхыжа. Догуэ, адыгэ хэгъэкӏыу, ауэ абдей щыӏэу. Хьэуэ, иджы абы щыгъуэ лӏыхъужьу хэтыр нэмыцэ щхьэгъусэ цӏыхухъур нэмыцэт, цӏыхубзыр Модэ Мароккэм къикӏауэ беженец жыхуаӏэм хуэдэу, мис апхуэдэу Европэм къекӏуэкӏа. Нтӏэ, арат, ауэ хъыбарыр и лъабжьэ щӏэлът, абы хэт конфликтыр и лъабжьэ щӏэлът, адэкӏэ дэ дызэрыхуейм хуэдэу къедгъэзэгъыжауэ мис апхуэдэ. Арати, мис иджы тыдох щыжытӏэм коронавирусыр къэунэхущ абымикӏи, ди гугъуэхэр псорикӏи икъута, зэтрикъутэжа, границэхэр зэхуащӏри, фондым селъэӏужа, кхъа, Япэу ттхам нтӏэ, а япэм ттхар яужь девгъэхьэж, тедывгъэхыж жытӏати, фондым яужэгъуа хъунт. Псорикӏи мы ӏуэху къекӏуэкӏыр яужэгъуа хъунти, хуит сащӏащ, хуит сыздащӏым, мис мыпхуэдэурэ къыдэхъулӏа, кинор тетха. Тхьэмахуэ кӏуам Черкесск дэт амфитеатрым и деж щызэхэтащ Ищхъэрэ-Кавказ эстрадэм вагъуэу къыхэлыдыкӏ артист, утыкум илъэс пщыкӏутху хъуауэ ехъулӏэныгъэ иӏэу ит уэрэджыӏэ Быщт Азэмэт. Цӏыхум фӏыуэ ялъэгъуа щӏалэм и утыку итыкӏэр нэхъри зэрыригъэфӏэкӏуэнум хущӏокъу зэпыт, уэрэдыщӏэхэр етх зэпыт, клипхэри куэду трех. Черкесск деж уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэм зэрыпыкъуэкӏам кӏэлъыплъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Утыку итыкӏэ дахэм куэд къешу, емыкӏуу зы лъэбакъуэ ичкъым, зэрызищӏу хъуари хуабжьу къозэгъ, къыхужаӏэурэ концертым къекӏуалӏэхэр къыддогуашэ артистым хуаӏэ еплъыкӏэмкӏэ. Пшыпэзэхэуэгъуэу концерт щӏэдзэгъуэм ипэ къихуэу ттха зэпсэлъэныгъэхэми къыхощ артистхэм къыхуаӏэ хуабэныгъэри. Илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ укъэмыкӏуауэ жызоӏэ. Ара? Илъэситху, хы си гугъэ, тху си гугъэ, ауэдиз хъуа. Псоми сауеупщӏ си хабзэ зэтрихьауэ концерт куэду щыӏэщи, сыт къыщыхъуа алъандэрэ творчествэ ехьэлӏауэ артистхэм жысӏэурэ? Си жагъуэ зэрыхъун иджыри зэ илъэситху, илъэсих хъуауэ сынэкӏуакъым Къэрэшей-Шэрджэсым. Уэ адыгэм жаӏэ абы лъандэрэ псы куэд ежэха, ае. Аращи, уей, программэри щӏэ, уэрэдыщӏэ куэди хэзгъэхьа, мыдкӏэ куэд щӏауэ фӏыуэ ялъагъуу, цӏыхубэм фӏыуэ ялъагъуу, ахэри къэзгъэнауэ нобэ жысӏэну. Псалъэм папщӏэ, куэд щӏауэ жызымыӏа уэрэд гуэрхэри къыкъуэсхыжри нобэ, нтӏэ, нобэ жысӏэну мурад сщӏа. Мы сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, си си уэрэд утыкӏуакӏуэ уэрэд, япэ дыдэу уэрэд здыжысӏа къалэр Черкесск къалэра, япэ дыдэу илъэс пщӏыкӏуий си ныбжьу мыбы сыкъакӏуэри, мо Химикым Япэ дыдэу зы уэрэд жысӏауэ щыта. Аращи, си си уэрэд жыӏэным и къежьапӏэм мыдейщи, си гуапэу адрей уэрэди мы нобэрей уэрэдри хэзгъэхьа. Азэмэт и концертым и мызакъуэуи и гъащӏэ гъэдахэщ и щхьэгъусэ уэрэджыӏэ Дзыбэ Фатими. Адыгэ Республикэм и деж уэрэд жыӏэным тегъэчынауэ зэрытелажьэм къыпэкӏуауи Фатимэ къэрал дамыгъэ лъапӏэри зэрехьэр. Сэри сиӏэх орэдхэр. Сизакъоу, ау непэ Азэмат иконцертышъ, орэдэу къызэдатӏохэрэр непэ къызэдэтӏотых. Афэдэ орэдхэр нахьыбэх. Сэри сиорэдхэр непэ къэсӏот. Ащтэу программэ дгъэуцугъэ. Уэ жыпӏэ уэрэдхэр зытхыр хэт? Зэфэшъхьаф ижъырэ орэдхэри къасӏоуи мэхъу. Джыдэдэм авторэу щыӏэхэми орэдэу атхыхэрэ къасӏоуи мэхъу. Зэнэфэшъхьаф сирепертуар. Тӏуми зэгъусэу номерыщӏэ фиӏэ? Тиӏэх кӏэ пӏоми хъут, ахэри тиӏэх, ары, непэ къэтӏотых, Тхьэм ӏомэ. Узыхуеджа уэрэд жыӏэн, Фатимэ? Хьау, музыкальнэ школэ къэсыухыгъ, ау сызыхуеджагъэ сызыфеджагъэ управлением сыфеджагъ, государственное муниципальное управление зыфиӏорэм. Ау. Урилэжьакъэ зэи? Хьау, сыгу творчествэм етыгъэ хъугъэшъ, ащ пае хьау, сылэжьагъэп. Макъ дахэ, макъ лъэщ иӏэм и мызакъуэу, зыӏыгъыкӏэ екӏукӏи утыкум иту япэу зэралъэгъуа лъандэрэ пэжыгъэкӏэ Пащт Азэмэт бгъэдэт цӏыхухэм я бжыгъэр кӏуэ пэтми хохъуэ. Аддэ щыцӏыкӏум щыгъуэ къэфэнми, пшынэ еуэнми дихьэхыу зэрыщытар хигъэкӏуэдакъым. Ахэмкӏэ зигъэзами, уэрэд жыӏэным хуэдэ дыдэу ехъулӏэныгъэ зыӏэригъэхьэфынут, апхуэдизымкӏэ а лъэныкъуитӏми хуэӏэижьщи, уеблэмэ цӏыхур нэхъыбэу къызэщӏэзыӏэтэр уэрэдым къафэр къыщыдигъакӏуэкӏэщ. Мыпхуэдэ уэрэд нэжэгужэхэр щыжиӏэкӏэ Быщт Азэмэт и гъусащ Абрэджхэр жыхуиӏэ къэфакӏуэ гупыр. Абы яхэтщ зэманыфӏ хъуауэ Хьэбэз щӏалэ Уэрзэлыхэ Рауль. Ди хэкуэгъу щӏалэщӏэм и утыку итыкӏэр зыпсыхьар балетмейстер цӏэрыӏуэ Уэзрокъуэ Зурабщ. Хьэбэз курыт еджапӏэ къиуха нэужь, еджапӏэ Адыгейм кӏуат Рауль. Еджэныр къэзыухри, Майкоп сыщӏыхьэри седжэну АГУ-м и къэфэныр си гум икӏтэкъыми, сыхыхьа хъури иджыри къыздэсым Алыхьым шыкуркӏэ сыхэт. Уздеджэну сыт хуэдэ курс? Къызоух Алыхьым жиӏэмэ, последний курс. Мыбыкӏэ укъэкӏуэжыну хьэмэрэ адэкӏэ? Абы ответ уэстыфынукъым. Иджысту ара? Хьэбэз псэлъэкӏэ зэрыуиӏэри си гуапэ. Ябгъэцӏыхурэ? Тӏэ, сыздэгъусэу хъуар сэ зэрыпсалъэм хуэдэу зэрыпсалъэхэр. Уи лэжьыгъэр зытебухуэну сыт еджэн быуха нэужь? Юридическэ къэзыухри, итӏанэ Алыхьым жиӏар хъун, къэлъэгъуэну ар жыхуиӏэм хуэдэ. Пшыхьым щыӏуа уэрэд пщӏы бжыгъэм тезэшауэ зы цӏыху къыхэкӏакъым амфитеатрым щӏэсам щыщу. Езы Азэмэт зэрыжиӏамкӏэ, ныбжь игъуэтыху игъэзащӏэ уэрэдхэм яӏэ мыхьэнэр гъащӏэм уезыгъэгупсыс мыхьэнэ куу зыщӏэлъ, ӏуэху еплъыкӏэ нэхъусам хуезыджэ лъабжьэ зыщӏэлъхэр нэхъ къещтэ. Уэрэдым къинэмыщӏауэ езыр и ныбжькӏэ щӏалэми цӏыху епсэлъэкӏэ хуабэ зэриӏэм псори щыхьэт техъуащ. Ищхъэрэ Осетием къикӏыу къыхуэкӏуат концертым еплъыну пшынауэ цӏэрыӏуэ Дзуцев Сослан. Абы и гъусащ Азэмэт и творчествэр фӏы дыдэу зылъагъу нэгъуэщӏ зэныбжьэгъу гуп ахэри Осетием къикӏауэ. Ахэм зэрахуэгуапэм хуэдэ дыдэу, Черкесск дэсхэми, къуажэ зэхуэмыдэхэм, уеблэмэ зэры-Урысейуэ къапщтэмэ и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм къарыкӏа, лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏа цӏыхухэми пщӏэ зэрахуищӏыр уэзыгъэлъагъу егъэблэгъэ псалъэ дахэу куэду яжриӏащ уэрэджыӏэм. Лъагъуныгъэ уэрэд куэду зыхэта концертым щыӏуащ зэщхьэгъуситӏым зэдыжаӏэ клип дахэхэр зытраха уэрэдхэри икӏи къедэӏуахэр Азэмэт къыхуриджащ цӏыхухэм пэжагъэ яку дэлъу псэуну, лъагъуныгъэ къабзэм пщӏэ хуащӏу я гъащӏэр яухуэну. Апхуэдэ псалъэ куу зыщӏэлъ уэрэдхэри я пащхьэ кърилъхьащ. Цӏыхум япхъуэта гуфӏэгъуэхэмрэ хьэгъуэлӏыгъуэхэмрэ куэду щыжаӏэ уэрэдхэм щынэскӏэ щӏалэгъуалэр къэфэну хуеӏэу, уэрэдхэр зы псалъэ дэмыгъэхуауэ дыжаӏэт. Ар умыгъэщӏэгъуэни плъэкӏтэкъым икӏи нэрылъагъуу цӏыхум къыхуаӏэ лъагъуныгъэр щӏэзыгъэбыдэ щапхъэт, амфитеатрым щӏэсхэм къащыхыхьэкӏэ зекӏуапӏэ кърамыту псоми сурэтрэ видеорэ трахыну хуейуэ къыщаухъуреихькӏэ. Жэщыр хэкӏуэтауэ концертыр и кӏэм нэсат, апхуэдиз дыдэрэ иджыри уэрэдхэм едэӏуэну хьэзырхэр зэрыкуэдым шэч къытомыхьэми хъунут. Фӏэхъус и щхьэкӏэ ирихыу сурэт зытрезыгъэхыну хущӏэкъу щӏалэгъуалэр зэтрихьауэ утыку дэкӏуеипӏэм зэрыӏузэрыхьам тепщӏыхьмэ. Сытми, Пащт Азэмэт жиӏэхэр дзапэ уэрэду жаӏэу зэбгрыкӏыжащ ди лъэпкъэгъу щӏалэм и творчествэм дихьэххэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Уэркъ къафэр Ищхъэрэ полюсым. Апхуэдэ къэхъукъащӏэ гъэщӏэгъуэнкӏэ и лъэпкъэгъухэр зэхигъэплъащ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ адыгэлӏ нэс, зи хабзэмрэ щӏэнхабзэрэ и псэм хэзмыхыу гъащӏэ гъуэгу къэзыкӏу этнограф Къуныжь Хьэчим. Ар зи пашэ гупыр экспедицэ щыӏащ дуней псоми Урысейми и мылылъэ гъунапкъэм, Арктикэм. ӏуэху зэфӏахам къыдэкӏуэуи къыщащӏащ къафэу щыӏэм я жьантӏэдэт адыгэхэм я уэркъ къафэр. И лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр зэрыдунейуэ яригъэлъагъуныр и гущӏагъщӏэлъти, Къуныжь Хьэчим утыкум итащ адыгэ фащэ екӏукӏэ. Гупым хэтхэми нарт лӏыхъужьхэр къызыхэщыж плӏэхэр ящыгъащ. Иджы мылылъэ Арктикэми зыщӏишащ адыгэ пшыналъэ зэщӏэжьыуэхэр. Къуныжь Хьэчим дигъэлъэгъуари лъэпкъ лъагъуныгъэм и зы ӏыхьэщ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэму щытынущ, уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхихунущ метрихым нэс напӏэдэхьеигъуэм икуу. Махуэм градус пщӏищрэ тхурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус тӏощӏрэ тӏурэ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз нобэ махуэм градус пщӏищкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуий хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщӏищрэ щырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус тӏощӏрэ зырэ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж махуэм градус пщӏищрэ щырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус тӏощӏ хуабэу иӏыгъынущ.